Kintaki angabagi. A Kintaki dei kataki direct hier. Dat water is toch essentieel? Bagi di dea so baka anga Kintaki. Economy boko. It's nonsense. Yes. Kintaki angabagi li. Live tapu yo radio. Live tapi telefoon ook toe. Dus na 5 volgen, 5 volgen. Dat belangrijk. Dan na precies zo je te kijken. Alas maar een mooi studio die tapu na Monde Bakadina. En tide na a Monde fu Farekaing 8 februari 2021. Die zien aan bagili aan Kintaki live die ecomitio en natuurlijk ik heb hem taki kabami hoop taki alles dani ego yubung en dat I pasa weekend aan mooi. Ja, u sabita ki abe een lockdown weekend, een weekend pe gedwongen bijna. Je want taki ube jauzu ja, dus maar dan toch zo pasai. Bedenk taki bofu sama pasai, ini ala rust. Tawang kade toch, je hou je zo en dan bezig. Kan jij niet tuin, ja, je was je kozi. Doala is aan die baby voodoo. Isabi, want je jou sudah is isani. Die de van odo voodoo en a lockdown ze je af en toe niet desan. Natuurlijk afgelopen weekend verschillende sani. Kong die bemu bespreek, die bemu bespreek, sorry, Isabi. Dus, wanse, vayo taking. Nou, laten we toe zijn op verschillende fronten. Ja, bijvoorbeeld, hoe je om een voice voor Fadekai even mijn beantwoord aan telefoon, ja, zo. Hallo? Dat klopt. Een moment, geef me een moment. Abo? Ja. Zo, nee, dan mijn was aan even snel, ja, zo af. Oké. Ja. Nee, ik hoop dat die atune even, op het atune even. Ik heb een moment mijn verontschuldiging daarvoor. Een moment even dan we kwai baka. Satani kufuja la ohe, kubade buya oi, kubade banya, nikashifade buya oi, nilibiye kobaija la ohe. Jasa bipede lutude, jasa bipede bakade. Oh no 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 no. Bipede lutude, bipede bakade. No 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 mama oh. Bipede lutude, bipede bakade. Jasa bipede lutude, jasa bipede bakade. Baka
vale banya vale buya idibie baijala baka bolu bidulo lukubaye banya lukude fikivia la tiwe no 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 sabi pede bakale oti pede na idema no no you gonna de ndabeki na katimo ndabeki ya katimo baka Oké, goed. Sorry daarvoor. Maar hoe de bakka? Hoe ben handel? We staan even snel af. Goed. Dus hoe dit op 99.7 natuurlijk. Hoe dit ook te tapa buku. En tapa TV 20.4. Ja, natuurlijk. Jij veegt ja boskopu. Dat ik per volgende week. En voilà, dan dit op een dan we zenden uit via 8.5. Ja, goed. Hol je dat hier vast en panjangodo. Dus natuurlijk zo meteen meer bel aan Jan Afiankoi, want ik begrijp deze maar voor Asiana, voor mij bebu. Deze maar weer die een petitie naar DNA, want je is een probleem voor deze maar de precies. Ook toe hoe je verschillende voiceberichten op social voor de sama voetballing, de boys die eeuwen kwanda beter gezegd. En natuurlijk hoe Antaki was aan daarover. Ja. En natuurlijk Alatas aan die EP nog steeds zo'n beetje. Aina konde. Dus wani Guide Sande. En Evala Sambung kan de ook toe. Nomeke je een interview voor Feraldo aan ADC voor Marowijnen. Dat hij na ADC voor Marowijnen Noordoost. Ja. Dat na Vadeka man. Dat hij naar Hunswijk, deze Hunswijk. Ja, maar ik heb me bel even snel aan Abigiman Afiankoi. Ja, Koluku Afiankoi. Ook doe ze op tagi luku aan voor een voor een nieuw bedrijf, waardoor die eigenlijk moet zoeken kapitaal en alla deze auto's aan de. En na discussie de. Even afasifa oprichting de. Natuurlijk een aantal zijn jij die uno begwenti. Isabi als aan die uno begwenti zo. Ik heb alweer lezen de stukken bij de ministers de een raad van commissarissen. Dus aan de nasan uno begwenti moeten we wel zeggen. Isabi, hij go abanyo MV die de maar oppo, new surfing. En intussen begrijp dat ik en die pianga beb actie, een vergadering daarover, toli aba vervoerstoelagen die ook toe, hoe we bespreken ja zo, dat de maar behandelen toli die in assemblee en de regering potja hier toli de onhold. Zijn zaken die allemaal hebben gespeeld. Meke oluku snel. Voor bel even snel aan Henk. Even zien. Ano Henk man. Jan. Boeia nga dit toe maar Henk aan Jan. Lugu, kies maar naar telefoon. Maar sa Jan Afiankoi voor na CLO collectief. Probeer bellen man. Hopelijk dat we doorkomen. 3 minuten voor 1:30 en Isana. Kode, hallo. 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 Ja, maar sa Jan Afiankoi Faigon. Kintaki bagi die de live na radio. Ja, ik go. We make moeite, we pushen, we halen. Fai pas a lockdown weekend. Oh, rustig. Ze gaan take taxi. Want alles aan in a take taxi en hij is opzij doen. Dus op het moment dat hij de van hoe doet toe. Is hij de mo jou zo. Je want oli, je take taxi. Voor alles hij pas af voor 5 moet jij ze vinya libi. Want dat na basis. Min feliciteri, want ik vind wel een situatie doen. En in een centraal hoofdstembureau, als ik het goed heb. Dat klopt? Ja, dat klopt. De way me na aina woko de.
Dus mi jenya pisu woko de. Awan nieuw uitdaging. Ja, nou een nieuwe uitdaging, want alla woko nieuw woko, alla sansa yogo dutaki dia beja inyete. Na nou uitdaging ya fafu faim chai sefi. En fafu im dwa woko. Tapa yo istefas de salte itim sen kwa uitdaging. Noiti am dena itaki sabi kaba. En dati nya libi, alla di solanga ija libi. Na lelide, awale school baka gadutaki ude aso. Dus ala sa do ala di na leli differentes. Noiti ampe taki sabi. Ja, oké. Verder die passa dan want toe sama na verpleging, want kijken of zorg. Zo de bego na Nationale Assemblée voor Dino petitie om sama go precies en sa de bego actie. I go om de zorg personeel en toen weet ik over zorg personeel voor nou desma voor Asiana. Nee, abi alla soorten maar abi de abi zieken verzorgende dape. Ja, abi verpleegkundige dape na ja abi smasang esoluku gansa mape. Isabi to. Dus na alla de sama dape o konape dus na desma be go na respect assemblee voorzitter voor meneer Marinus B. Voor kei wan boskop go gaan voor go takange fa be kaye tu fusani go mobo. Maar sana den polo belema ape precies. Want natuurlijk usap taki probleem. Maar de na ti de ape. Maar san sai pe no hebi so taki ubem chai bi figo actie aandacht. Ja, dus kotaki na wantu sani san na new a de eigenlijk hè, maar je poe beta pala soort pas wana vorige regering bepaalde afspraak bemeke. Hoe leki vak organisatie per vakbond want ja, niet alle pesi vakbond de fukaye epidesma fu teka desa mobon. Na umesani ubetaki ma desani a seka tawa seka wakwat na mutawa ya seka sefi en desanda te danga de woko ma omdati te gwa woko magwa nga pisi ya woko ya en nasani di defano du fu seka en desani fum kambo ko boko engiu na den amoni de kisifu a kosi sa de we want apena weti kosi dan de we na 1-2 i des my work da pena i de work 182 the habita once I'm gonna work angaso omdat no ape sai da email 24 keer omdat da pro habita maken na gansa ma eta wan dat likere dat wan takita wan na yo pomona be dita preme so gwan ala sande se abi fu da email 24 keer en voor onkosten voor kuden toe voor dessa mate de gwa wo ko fu omdat ela sani kondi tu fu wan bete money fu de kai pai beurs na de ta sani wan disane voor tula ka disna voor onkosten voor kuden fu opiswa de rengi des ma fa wo ko sa de do en wasan sa be de sa de 32 na a vorige regering vorige minister ube mek moeite tenya contacten tene en den pa atiwika maar baka dat die de pai na in 2018 na next no do mo tape omdat die fu die apte go na raad van minister fu a konta pislep na tuanta kina seka wado na 32 desa mai kisete en a konta desa wado ratiwe kaseti olu pop baka bikana asprag be de taxes dus na attaque mus man pai do ma ala descend dat don en gegeven a contacti bi anyure kere a kon na wan papira de ku fende ku para la desania wa do na uleki bond ba bi suku desamba ka Thiago gi anyu minister bakap de ka suku bi pe padio duna sandat ku de ka pai desma de na sani tandido en on te vrede net ala sanye modi alibe motanga desma modwa wo koma awadere no den wasantan speel een rol dapetu amoni di de sieke verzorgende na desan desabi asem opleiding ke desma op de achosu amoni de kisi de chaundo in vergelijking na desma dat het wel na asem diploma
na ala sortani de su betak papis de tutak desma kan kiswan betre waardering voor de money de ka opotak de beka kota po hetra skal fu desma beka po din mo dat desma ba play den desma ja wo kotu man no den di den acho so kisimo mo ke de di ja de psu tu pes de ke perspective na asiana wa dona e kisita ki de mitesma e komoto gwe of de go want to pay go wa dona e kis altijd want to kort na de pes de pena belangrijk pes wanneer ja bitte maken aan de ganse maar voor de smasali voor wan bijdrage en altijd de kwaliteit moest maken. Dus hoe verrassend dat de begwaksi aan dat, want doet er gaan nieuw ministerie, maar als aan nee wat kan ik van nee kan hij make moeite maar we vinden taki, is even zo blij we vinden taki, ik kan komen snel. Dus na alla fatu we wat kan alla fukantaki fukant en omdat we wani u groepia, alobi go make up body go qualifosi. U lobby taki se ka moiti akaba moilu ko fawe ego. Omdat me stati go kwali ligi chakaba. Yo ofende wini. Ofina ofende wini mana ye meke feantja de fano. Ja, maar mi wanita even stil na verschil qua betaling voor ik heb taki ding as ziekenhuispersoneel aan sama die woko en niet de zo te huizen dus sana een verschil met ammonia verschil dan. In ieder geval, Adena ben de laatste zaken, hè. Want we lopen de ziekenhuizen naar overheidsziekenhuizen naar overheidspersoneel. Maar Adena ben de laatste zaken, groep dat is eigenlijk waardering. Ik want er waardering naar dat want vier moment in een onderhandeling naar de vorige regering. Nou, wat commissie besan is doen te pe maar voor bede naar alle soorten deskundigen, abon bede vertegenwoordigd toe. Nou, betaki tu pede taki au kosoi de precies. Sana awo ko di desma edu. Aini bijvoorbeeld Asiana in haar verzorgingshuis. Nou, mo fu ko mo enke sa deta papira. A praktijk nou ahita san wa dorulik bon. Wa be deskundigheid nu beschrijven haar functie en haar functie beschrijven hij ho en gewoon taki. Sai do na datim kota papira. Na a kosortaka de moro furu. Maar geef moment den deskundige tussen haakjes wat konde ja lei deskundige sabiman kom vinden taki ja na desma no ma sanidati want na bi opleiding dati dis dati om taigi den taki awot desma na udwa san demo den na udu de wo ko sa de bedu de wo ko na wo ko jam iforsanto wana temio du efna skifi na mom skifi na mi skifi am do luku na wiswa sama ikaya pem na ipuwen. Diversanto. Terwijl dat pedesma voor Asiana Eskifi, de Diki, de Wasi, de du alles aan hem takisam pasa desma ba praktijk ervaring kaba. En na praktijk na basis theorie. Dus zou moet eigenlijk na make you de wasma on the job training. Make de abia theorie kiskede telek zou theoriseren. Want alles zou taki as de theorie praktijk het akwanta asan. En dat nou op de mogen probleem voor sana. Sabi ma demo duman. Rato a gan problema benya konde ya sabi manto demo duman. Amika konde jam. Hori kene nga duman de. Precies. Asama je dumu de. En dat ne na Asia na nga de sorry ken stellen. Ti go da pe go si sa de smai du de. Na yo abi respect giden. Tom ube go inu wa aksi. Ne demand kote ke su da tu ka pe du tu de tak de na ikomo. Ja besa ta ka so ko baby de. Dati bo pal de gan sama de pe dina opomo imsol gwe na yo stofasi. Ya bite de siki de na iko na cho su data ja pe na net ya pe ide e ba handel da pe ki acho su. Ai ni nu eren stuk fal fos na iko na cho su. Te dia cho so wani holiday lang le kersmos na de na cho su. Na si ananga de ta so re ke stellen de de ko. Nem ki jasma wa de. Ja, dat mi de. Dat na sani wel des ma ba sem diploma leki de ta sama pe. Maar viso etake over diploma man atoke meka onderscheid te me ba sem diploma to ka ta sama po din mo. Dus na dat na de probleem zou de da kom dat dit kan sama ti dem luku yonku ma la de yanga yu fa wetake aso gandi bagili. Ala seconde sai gandi gwandi no sa futa mana pe ode. Dus nou wat de sama pe boef de ka solugu yu bikom de sama gan sama de pe di de solugu. En de gan sama pe gan sama falawi.
Na mo de desma fa woko sa de du ma a teori mai pinya konde ya mo du man. Ala sa edu ya tawa mo sa be ma me ka goli no. Ja, maar Masayan, ten aanzien van Pisifu, je taki eigenlijk sambe kon mondeling overeen en hoe bij go vanuit dat je de sand in potja pampila voor keurgoed dat a verhoging bigilolo fadu kon taki nexa de fu fende terug naar het ministerie. We dat want dat je als fu abond want daar fian ko ina wa masalo biskifi en pin ala bond di medai wa her administratie de. Mita ide taki de gansa mataki mileli fu de taki papila na ilei. Papila to na ilei. Ja. When wa don be abela de copy fala de san de taki ja preferen em ko te kala mo nem copy ran em chai gidem baka. Dat na san matena a computer boom. A modern, maar altijd bagiri mio gia san de tide in api opslag we ma hard copy wanse a computer ka jam. Ala san lasi. When matea be so at up west. Me sab na figi de figi ala san po a computer me sabi esa pasa. Ma dimbe abide abaka we titapuno. Emchen go gidento. Wado ala masido pomo funa. Du dem do no ma san teke zanga tumsi. Maar sana een reactie vanuit het parlement, tapa stuk, ja? We bala mo so de fu voorzitter fui. We sata ki de na mo so de. Bika meke moiti ne se misita ka meke moiti tu. Bika tide adikito of sociale saka ne di mere ko ya bel mi fa piside. Fu mi kango sukusan west de fenksi baskre ifenta ma me de kanto ami. Ame mek de printer uit baka chengo gide. Ame potu ambakale de schrijven toe. Zij de meke we senso. Zij meke de senso. Omdat de smam kisa wa deren. Zij is aan die denken. Te woko im kisa wa deren feng. Na awa deren ne na PC fa woko. Ma fie si sa de ta wa ikisi ti anga de abe assemble play de du be na sen woko. Na ikisi ti ondo ya na igi PC yo fika woko de na igo sukumo yi wa do na asore ko gwabaka adem de gansa mafui and that ya defa nodu wati dena una yon kuma mata ma wo to gansa ma and yo dia pe wani abem budes me ko bigi se ka opesi mo se ka de sama pe futa yuten di wo god of fu odo fu kwa pe tutaki de sa so rugubu. Ja, dus eigenlijk hoe kataki ten minste voorzichtige stappen in meke vooruit kababaka u dien zo aan petitie in. Ja, be breedte na bel sa de bel mitide. Mi breedte kwalijk na mi sitaki want sa voorzitter betagi des ma tutaki ma voorzitter meneer be betaki tu. Na be teke wo koffie na sitaki teke wo koffie. Dus na tamawa be uitnodigen tu. Tama ook is waar het nodig is kaba futuyu omdat we zijn voor es perspectief hebben toe. Pe dat we een beetje probleem betu na de sama data betu na de sanen we los nog na ook is waar op nodig is tama tuyu. Dan denk ik wat je ala de san de kwa waka direct voor kase kan. Oké, goed, meneer Avianko. Dat je breed ook toe, omdat altijd hoe ze even taki de sama en zorg, de kiezen nodige waardering die ervan houden. Omdat al je weet dat je voor gaan sama met die don in met solugueng, aan ala lobby met solugueng, aan ala inzet, aan ala sanidia bi, easy. Dan we vinden dat je inderdaad deze man kiezen waarderen. Tenminste, hoe breed die aan de stappen die te krijgen. En we hopen dat je aan de CV snelheid ja, zaken logo do, zodat de sandim zeker. Hey, we CV gigant aan het takje bekantja, bosko. Pueto ali se hier uit we assemblee voorzitter meneer Marinus B. We gaan kantangi. We gaan sama taki wa vinden sa wanyete dus we begete. Te ama yepi meka yepi en meka alika nu te volk bikana ena de pisifu sai vertegenwoordiger ka volk. Dus meka pe magiana meka jana fusani kan gomobu. Dat zijn asani awo ko inya konde yaso ima lobby fien. If je na lobby fien am go doen. Dat na verpleging aan a vakbond. I verstand de vakbond aan alle familie yaso na ikisi paima. Na fuoko. Na fu money me bodul. You see, na fu gratis rijdu alles aan fu je pisa malifte. En na fa zorg toe. Ima bi lobby fien bika gansa ma fe di don gi fi me se kata pala so tu pas na ima lobby ima be me abi pisi o so te igwa o so tamaya igomo.
na woko. Dus na waardering moest de taki densma egwanga PC a woko. Te de go dem abi PC fuye pi de gansama. Ma if je gwanga PC a woko tuna te kwa usuna ibe me bali na nobu meke me gwanga fu be a woko. Nwo kwanga PC te kabatem kam kanya fu mbe baka. Na alasane go moyeke famugo. Dus meku us don luko am datine akonde ya. Metaki no mono meto alisi. A theorie mai pi furu, ma praktijk ma manki. En a theorie ma ne wani a praktijk ma. En a dacheche a spanen. We na praktijk ne na basi. Dus meko e wade du se a theorie de fanodu a praktijk wel de fanodu. Meke u wadera theorie, ma meko wadera praktijk tu. En in fact beweke u kaide masa be a praktijk ervaren deskundige. Meke wansani me pikin boy fugi wa pisia. Wan desk wan makomota wa hi papila. Ayu tende na de ferte pe kam jukasama we kaide na se banda udu fono. Wan desk de koko na desani wan de babeten bot mo bo ko tampe luku. Ama fetite a polisa ni sabisa makomeke. Apa masabi aba praktek be meke piki wa ye PSF ne konya takina sa edu de luku api afautia. Waisa se kan chaka bo atete amasin sta. Desa praktek de fanu dutu. Ukai den sandati ervaring deskundige. Dus meko we luku des mijn praktek toe. Meko wa luku theorie wa. Oké, goed, Masayan Afianko. Ik ga het van moment, ja. En heel veel succes, mova wij nyadi. Oké, we hebben any contact ook. Ik ga het en u balala sama bigiode. Meko ook Josef alobi nya konde kwa festi. Oké, goed. Dat ben de Masa Jan Afiankoi. En tire kan de bij wijze van uitzondering. Mingwa een poku baka. En ja, parlement de man wil dat je een technische schorsing. Dus koop ik een technische schorsing even. Dat we kwa jou. We now wow. Sranama. We now wow. Ik trek mijn hand aan ieder die me vijand is. Omdat ik weet dat ruzie maken niet wetgevend is. En ik weet dat je hart niet als een foto wegwist. Vandaar dat ik elke dag voor mijn vijanden bid. Maakt niet uit wie gelijk heeft of fout is. Maar nota sorry als silent alleen een kist ligt. Ik sta er alles, zolang het goed is. Mi abwa me sif chara kondre dis gwa festiwan. Te asonge opo, na di manga yo. En te alenge fadom, na di manga yo. Te awinte wai, na di manga yo. Alla de sula nanga kriki na manga yo. Alla de pusi nanga grona kumanga yo. Pete you ayeshi na kumanga yo. Suriname na kumanga yo. En tau go boomboy na di manga yo. En if you want setting, da go go doen samen. Ita kiri na wang, da go go roko samen. Ita kilopsi, da go go roko samen. Iwan chotwekkeling, da go go doen samen. Maar die leidt alla negatief op boy atiki positief. Stop denken ik wat iniquit, mi na tengi de hypocriet. Politiek is veilig is, maar mi de no makisi. Want je de kanga etnis aan me kier mi televisie. Ook bekondre man, mi stap ta kukang. Geloof we eigen kunnen gado na wie vesti man. A we see for you day, a we see pay it hang. United we stand and divided we fall. Gide inge, na so lobby. Gide ampanese, na so lobby. Gide understanding, na so lobby. And gide black amang, na so lobby. Gide Douglas Reef, na so lobby. And gide Snacy, na so lobby. Gide tourista ja, na so lobby. And te da abrase, na so lobby. Na di manga yo. Nagi manga yo, ete asong eskeen. Nagi manga yo, alla de sula nanga kriki na manga yo, alla de pusi nanga grona kumanga yo, pete yo ayeshi na kumanga yo, Suriname na kumanga yo, en tau go boomboy. Nagi manga yo, ma efo aseteng, da go go doen samen. Ita kiwi na wang, da go go roko samen.
Samen. Itaki lopsu, dat go doen samen. Ik hou echt van Suriname. Je want je ontwikkeling, dat go charen samen. Samen. De tijd is niet veranderd, nee na hoe denk je? Zou no be do fosi, no control one twenty. Zou be do aan lobby, no we dwegi sensi. I no man kom vooruit, if je na pasensi. Met a kabouta broeko en met a kabouta MP. Bestrijd corruptie, ja big begin aan you strevi. Samen zijn we één boy, samen staan we sterk. En als je moeite maakt, zal je zien dat het werkt. Zit, Sanne. Zit, Sanne na. Vade buia, Satani kufuja la ohe. Vade buia oi, vade banya. Nikasi vade buia oi, nilibiye ko baija la ohe. Ya sabi pede lutude, ya sabi pede bakade. Oh no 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 no. Pede lutude, pede bakade. No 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 mama oh. Pede lutude, pede bakade. Oké. Misap taka very pikiso, maar ja, dat zijn de technische zaken die willens of niet waarvoor last ding in even. Maar goed, we go door, dus dan ukisian afiankoi tapa bakan na sautakia bade sama fu asiana en we blijven erbij. We dan taki inderdaad de sama verdien a waardering, de sama enya zorg. Look op historie voor a late betaling. Voeding, late zeg maar uitbetaling voor de salarissen, voor deze, maar ja, altijd weet ik aandacht moet dat de regering luku de pistoria en dat de zo luku dat je maar kies de money op tijd en dat deze man nafu is tak ibimung voor vinden de money, want daar zijn je kogie ik jou een biggie san. Je begrijpt? Dus dat hij nou een pistorie sang we dan actie aandacht geeft. Meke u gona atoli voor Anjung, je kan investeringsmaatschappij, New NV, van je kan. Maar vanaf vorige week, jij lolo tapu social media. En inderdaad, we vinden dat je asania zo umulukweng. Isabi, ook verschillende bedrijven die voor lanti, verschillende NV. Maar ja, je hebt eigenlijk de eerste reactie voor de ministers. Dat is maar dat bedrijven die no effort doen na de sani die de wani go doen aan NV. Ja, dan gaat het om NV New Surfing. Isabi. Maar natuurlijk er valt wel iets te zeggen. En dan I go if you want kan je tama itaki na 20 of 5 shing. Maar denk ik taki umu luku de sande boom before we do want to aantal sani. Dat kan ne wat taki ano fout. Ik geef de minister zeven leg uit. Maar hoe denk je taki a bon fu u luku voor asande bikate you o opposite NV. En dan NV vallen onder een bepaalde ministerie. En dan even you en ministers even de eigen raad van toezicht. Dat want ik dat je opado. Wie is verkeerd? Ik had dat verkeerd. We gaan uiteindelijk een raad van toezicht of raad van commissarissen van Johan Kai. Natuurlijk de raad de vertegenwoordige overheid. Die deken aan die houden. Maar uno be gwenchen taki
minister die de aini functie, taki de man eteke party aini raad van commissarissen. Dat aan een gwenti die wabi. Ja toch, Milei? En natuurlijk wanneer je met zoiets komt en je zegt het is normaal. Ja, is niet normaal. Je begrijpt? En ik had taki ja, wai kisi money voeng. Maar denk je dat je abon voor de minister ja trekt de zeven terug en una moeite ermee dat de ma op een new MV. Una moeite ermee. Maar hoe denk je dat je een stukje de meke de ma overweging? Alhoewel je dat je niks aan fout aan. Maar dan nog weet dat je meke de ma overweging. Omdat dat dan een die wabi zeker te eigo aba verschillende bedrijven die evallen onder Lanti. Ja, agwenti de natuurlijk, Galanti kan die 100% aandeelhouder. Maar dat is mij benoemd als die rapporteer bij wijze van praten naar een minister. Isabi. Maar uno begwentje aan de minister Sevi en een zitting ik ga hoe zie de stukken voor nieuwsurfen dat je minister voor Financiën dat je maar teke party a minister voor buitenlandse zaken BBC de man zat in onode dat is even teke party ook toe hij niet naar raad van commissarissen voor NVA zo. Je begrijpt? Dus uno kaba de content aan dat moeten we wel duidelijk zeggen. We vinden dat die mekere ma holia lijn sang ugwenti. Want te i schepa president ja dan ik had taki ala raad van commissaris de minister kagwaini. Ja toch? Dus dat je taki a consistentie moet de. Ik begrijp aan moet de taki na die aigo oma disi. Omdat je de sanje vallen rechtstreeks aan jondo of we Hollywood bezig gaan zoeken voor investeringen en deze. Ik vind dat dat niet valide is. Want dan kotaki bijvoorbeeld mima die varekaya voor NH. Ja, maar kan een beroep en zeven daar, maar ik ga niet den raden voor EBS, maar ik ga niet raad voor staatsolie, Kaikong, Grasalco. Nee toch? Abihamo voor me bedoel. Ik begrijp me. Oh, nou, dit zijn even rechtstreeks onder Amadang. Amam ga je niet alla de raden, ja? Nee, ik denk niet dat dat zo correct is. Weet je? Dus daarom we doen een beroep taboe aan de regering voor de man verlaten pad. Ja. Natuurlijk wil je daarmee dat ja, dit moet lichtpunten brengen. Niet omdat de minister zo jij niet dat je lichtpunt. Isabi. Natuurlijk, de mij dat meer mensen worden toegevoegd aan je raad. Maar met de minister Komodo. Dat nou wie advies vanuit kind. Dat met de minister Komodo aan je raad van commissaris. Voor op te richten of voor NV die richt op kaba. Ik wou dat je NDP aan een BEP-fractie. Die maar actie. Want vergadering hierover. Ja. Voor Gimo duidelijkheid dat de regering Gimo duidelijkheid abana pistoli voor na een nieuw NV die staat op. Ja, de wanisabi sana NV precies, sang NV doe precies, isabi. En natuurlijk de mij verwijst naar een mogelijke ikataki vergadering, ja, die de wang verwijst terug naar een vergadering die per informatie die aba ahi opzetten voor Asania. En natuurlijk is het een feit zoals we de documenten hebben gezien, de circuleert op social media ook toe, ja. Maar de man duidelijk sang precies na zan de wanning voor je precies dat je in je nationale assemblee natuurlijk een vraag voor nou een vraag voor ik van weet dat je pistolie voor de minister Aini ARVC ja dat dan heet hangijzer en hoe dat vinden we niet op zijn plaats
Ja. Voor de man corrigeer dat hij. En ten aanzien van benoemen voor de directeur van NVA zo ook toe. Ik weet niet, kan de man die sap des aan die kan corrigeren, maar ik weet niet of dat zou moeten lopen via de raad van minister. Dat de raad van minister moet die goedkeuren daarvoor. We begrijpen dat je naar rechtstreeks de man benoemen man. Ik weet niet of dat correct is, maar indien dat niet correct is, dan is de correct ook toe. En weet dat je met de toeminister komt uit je RVC. Omdat dat je op een opening alata lanti instituut bedrijf of vijfwan kan dat ook. Toen de minister kan go teken zitten van mij voorbeeld voor David. Ja, dat David kan go en ja lading de wanje vallen onder natuurlijke hulpbronnen. Ja, dat kan toch? Die begrijpt. Dus maar dat die aan een model. En met dat doe van directeur CV. Me go vanuit was een man corrigeer. Me go vanuit dat je naar raad van minister moet ik besluiten. Onten een raad van minister te besluit. Ja, dat de man benoemen een directeur Gizoa NV. Isabi. Dus vandaar dat we dat une vinden correct en dat de regering moet corrigeren aan zaak ja zo. En dat de toeminister ja zo moet trekken deze even terug uit de raad van commissaris. Dan kunnen ze wel zeggen dat het niks verkeerd daaraan is. Maar we vinden dat aan dat in een agwentje, aan dat in een model. En wij vinden het ook niet zo goed. Dat je een minister, Isabi, dan mag je zeggen dat je de onbezoldiging, ik vind het niet veel. Dat die in ook gaat teken deel en je RVC. Dus Ramdien en Agaiber zien. Nou, we horen bezig gaan investeren in Sanyanga, weet ik veel. Maar jullie kunnen niet persoonlijk ja, voor aan je raad van commissaris. We hebben ook kritiek daarover en we hopen dat de correctie dat kon ook toe. En daarna zien we benoemen van directeur, ja. Daarover moeten we wel wat zeggen. Isabi. Dus hoe vaak maar je taki mooi waar vaak kan je zijn dat je tamang RVC worden aangevuld. Maar ik heb duidelijk wie en wie ik kon aan je RVC. Normaal ik denk verschillende RVC. Zo'n ik heb taki zo aan. Hij de duidelijk even vertegenwoordiger van het ministerie van Financiën, de vertegenwoordiger voor zo'n ministerie, vertegenwoordiger van het kabinet van vicepresident. Isabi, ja, ik ga abba zo'n aan dat me verwacht dat je bijvoorbeeld wie zo'n vertegenwoordiger van het kabinet van vicepresident die coördineren hier zijn. Moet de eindelijk zo'n nieuw surfen? Maar dan Sama, dat is niet duidelijk. Ik wil dat wel weten. Isabi? Politiek, de politieke top, van dat hij bespreekt. En de makata dat je maar award bijgevuld, maar bijvoorbeeld, meer nakja politicus naar even. Mire, zie nou maar voor Abopai, niet van NPS, niet van dingen. Tenminste, de eerste lijn man die de man kan mino. Je, de man jij niet. Dus me vind dat je de man Lucas en ja zo opnieuw, ja, voor bekijken en voor zo dat je verandering kwijt. Tenminste, wij willen weten, sama bijvoorbeeld, een nieuwe setting aan zo aan NV. Sama voor financiën, een centrale bank bijvoorbeeld, heb je een vertegenwoordiger, buitenlandse zaken, maar kijk bijvoorbeeld, het kabinet van vicepresident kapot, niet vind ik, die coördineren beleid. Als we kapitaal gaan zoeken, dan vind ik dat het kabinet van vicepresident die coördineert, raad van minister, wat vertegenwoordiger moet jij niet. Want in zeven momenten zij kon en van we spreiden kapitaal, wat vertegenwoordiger vanuit het kabinet van president, dat kan. Je begrijpt? En zo moeten we duidelijk aangeven van die invulling naar bijvoorbeeld de raad van commissaris. Vasani. En dan wordt er een kundige persoon voorgedragen als directeur. Ja. Maar aan een model van wij vinden het niet correct. Alhoewel we de man ik aan ik geef je de minister dat je niks no passa. Nee, we vinden dat je wansam passa. En dat is een moet corrigeren. In elkaar op een NV gewoon zodat ik na baka zitten. Nee, dat klopt niet. Dat vinden we niet correct.
En dan praten we rechtstreeks naar Ramdin en Agai Berzin. Weet je wat de man? Meer dan maar voestaan taki de man, on taki gewoon taki anormaal. Daar is je van ja voorbeeld daar, laat de minister kagwen ja lading sticht ja ding de RVC ja la de sani. Vare kaya abafumde. Daar maar kagwen ni SLM, anga kai kongi mi telesuur. Jubitana, daar maar kagwen la ding gwen ja bestuurvoet tas. Nee toch, maar dat willen we niet. En hoe nou denk je zo hij hoort. Dus wij vinden dat dit even fout zit. Apisia is een even foute regering. Dus we roepen de regering op voor jij correctie kona apisia. En hoe tak ikaba make het duidelijk. Sama moet ik een setting aini a nieuw NV ja NV surfen. Die eigenlijk moet go zoeken kapitaal. Die moet beheer a kapitaal voor diaspora of faiwan kaing. Wij vinden dat het belangrijk is met toe idee. Dat je bijvoorbeeld de centrale bank Boudjani, vertegenwoordiger van minister voor Financiën, voor naar directeur, want maakt me niet uit. Voor buitenlandse zaken, ook toe voor het kabinet van vicepresident, voor het kabinet van president, Ikakaigo. Isabi. Mino sabi voor de kaing, de manje luku moni zande, a komezi milacha nef dema. Minos af kan ik abotu di waf de ma de ook twaini. Onat amugo a kapitaal je kon. A commissie mi de umap zama die man onderzoek die man lukken ook toe. Natuurlijk je gaat andere instituten bijhalen. Maar mine go vanuit dat je na la money je kon de man opanai eteke gewoon. Ja toch? Ongeliri kunnen gaan de piside ook toe. Dus vandaar dat we taki nee. Het is mooi, het is een goed idee. Ja, voor zitten we NV, investerings, kapitaal, die we zoeken voor Tjaikwainize. Is mooi, is goed. Geen moeite daarmee. Maar ik vind dat je dit zijn ja zo moet duidelijk. Mino denk je kan gewoon dat je us dondang u potuan directeur gewoon. Ik denk dat je alles aan mooi netjes via raad van minister. En tot zover uno begrijpt dat je dat die wakaso, dan vinden we dat het verkeerd is. En dan de makataki alles aan normaal, waka normaal. Nee, maar dat is niet correct. Dus, a gaiber zianga Ramdin vindt dat je wat een stukje dit betreft. Man, uno bon. Maar afaya usking even. En hoe vindt dat je de man corrigeren aan PCD voor een nieuw NV die recht op NV surfen. Ja, dat de man luku een stukje. Natuurlijk, hoe zie verschillende vragen. De man voor NDP en Beb deponeer. Hij niet een vragenlijst voeding ikataki. Zei de man niet meer duidelijkheid in mijn actie voor een assembleevergadering. Ook toe daarvoor. En hoe zei hij, hoe de content aan een aantal vragen, omdat die vragen meer duidelijkheid moeten brengen, zeggen we. Isabi. Dus de sande moet de duidelijk. Hoe sabi, va oppo va en via zo oppo, va die kito benoem, en hoe wan sabi allemaal wie zitting moeten nemen, en niet zo'n raad van commissaris. Sowieso weet ik dat je de toeminister moet komen. Dat doe ik. Omdat je ruimte atama voor dat je de minister de moet go aan die RVC toe. Maar weet dat je laat het duidelijk zijn. Ik de man stellen vast wie en wie moeten allemaal zitting nemen. Isabi, zo doe instituten. Laten we het beter zeggen. Zo doe instituten. Ja, en hoe die een voorbeeld kan de. Isabi. Maar de toeminister, Agai Berzin, een minister voor Bibis, Ramdin, we vinden dat je de man moet komen. Aini. Ja, dus dat die nou uitori. Natuurlijk, we lukken van Toliaso, Egomon van we, in hoeverre een vergadering worden uitgeschreven voor Taki Abapisia, of het zij op parlement op bepaald dat een regering kan reageren schriftelijk ook toe. Want die mogelijkheid is er ook. Isabi, of de man. Ik kom bij u voor Taki Aba Apisitolide.
Maar uno vindt dat je een investeringsfonds of een unit of een KAI of NV kan oppo. En dat het alleen geconcentreerd is op buitenlandse zaken en financiën. Nee, dat vinden we niet correct. Helemaal niet. Je wou dat je ta instituten die moet tegen party eigenlijk ook toe. En dan we vinden dat je een kabinet van president, een kabinet van vicepresident zijn allemaal vertegenwoordigers. Zijn allemaal instituten die moeten hebben vertegenwoordiging eigenlijk zo'n unit of NV. Goed, utampu 9 na 2 uur nog steeds ik heb bericht me gewoon op 8788547. Ja, en later we lezen ding berichten. U begrijpt ding fancy man angading sana zo dat die de woko of de patrouilleurs samen baka. Hallo? Hallo? Midden even live, jong. Ai, menaki later. Zit hij. Ai. Dus dan, denk zo dat die fusanang, aan de dufufansi, dat de mau patrouiller baka samen. Hoe zou dat je een pisting ahis aan de bestop zeker die de samvoede sama be bon. En laatst nog mi be taki over a pistolia dat in zekere mate overeenstemming bereik aan die apathie van grens. En be taki kaba taki bepaalde man be vertel me. Dat eigenlijk hoe lassie boom gebied. Ugi weg eigenlijk hoe dat je zo. En vaak je cadeau ugi aan de fancy. Maar mino sabi maar ugi boom gebied weg. Ja. Maar goed. De man overeenstemming bereik in zekere mate. Dat bepaalde PC en liba. Ja. En dat ding. Ik ook verder. Voor zeker aan fini. Maar bepaalde ondertekening vinden plaats kaba. En adesso taki a weekend die passa of a weekend die passa dan a minister voor defensie dat die na matura abe gwenali binanga mongo en ago luku desu dat die fa demande na shanda is abi de poste. Natuurlijk we vinden dat de poste voor moet versterkt moja. Zeker de aan grens in versterk imo abia controle imo abia la san fu eman dui woko isabi omdat de man ter bescherming voor a grondgebied dan ano bude so taki bijna efu mocht het zijn dat je de man valt de man aan bijna je dat we zijn overgeleverd isabi. Dus wat dat betreft de zo dat die die verschillende sani aan die danga ding ai niet de woko ai niet de operatie die de mo vooruit en dat de minister moet ook qua desande. Maar ook toe belangrijk dat die fugi aan dat ik denk ai niet samenwerken aan defensie maar de mau patrouiller baka ja voor eluqualiba want ina abi ai genoeg voor holia controle, mera controle die a grensoverschrijdende criminaliteit en a illegale, want luku fa we kutu voor de Brazilianen, zowel defensie maar als wie ook toe. We hebben een probleem aan de illegale Brazilianen die kwanya konde en de mai chai o me so tu sani kon na fufu na siki na alasan de mai chai kon. Maar umu ook gezamenlijk ja, ik heb Fransu jaren aan asana voor holy de maya zo buiten. Ja, want a go to nemo trek de ma aan. Isabi a woko di de mai wanko woko anya go to. Na se di se enda de mai bolo via grens kon wakana fansi se wakana ukonde a sana se. Ja, maar gezamenlijk mi denk ik taki ala de toekonde mo woko samen ja. Voor de patrouille op de illegale activiteiten. Maar natuurlijk rekening houden aan de samaje libi aini stamverband. Ja, want dat is een belangrijk onderdeel die ook toe sana moet komen op gi. Isabi, want sana tampu sana iles peki den in stamverband levende volkeren om het zo te zeggen. Maar minosabi in hoeverre nou, ze voor zo lang de man holy rekening zo of sang. Maar
wie is aan man umma zo de mandati en natuurlijk den sama de aan weerskanten voor a liba en als de libi jarenlang en mi denk dat umman wijs de vansi maar ook toe daarop. Maar natuurlijk meer go vanuit de man begrijpt de internationale conventies die de aan de zande maar ja gezamenlijke patrouille holy rekening aan de PCD. Ja, maar natuurlijk hoe de instagie wat betreft grensoverschrijdende criminaliteit, dat we echt naar moeten kijken. En dat moeten we gezamenlijk doen, ja. Zowel defensie, maar als u is aan, man, dat u omloeken aan issue, ja, zo. Een zeer belangrijke issue, omdat u zing, ja, de afgelopen tijden om illegale Brazilianen, go look wat we zijn niet achterland voor je. Ja, bijna zo'n konde je gope bede takina bus konde sama beta inheemse angamaro no bijna in die zin takisanang inheemse maar no ding de worden veroverd eigenlijk ja door de Brazilianen en bijna je want taki het zijn Braziliaanse dorpen geworden easy maar we moeten dat goed in de gaten houden en zeker duidelijke ook moet de tapping voor solugutaki van die kwaini. Isabi. Dus dit zijn de na echt belangrijk zijn die na regeren moet. Maar hoe breed die? Taki de man op patrouille samen. Maar natuurlijk duidelijkheid moet ik van de maateken de overeenkomst aba woko makandi sani woko makandi voeding de toe soudati of de toe legre en dat de masabi changa pe atawa iwoko en changa pe atawa na iwoko en zo toe regels worden toegepast. Dus a party van grens bij de one hot issue daarover. Dat is van soudati etekestelling Ainisana Atapusana grondgebied. Ik hoop dat alla de zande bespreekboom, ja, en dat correctie kon tapuding stuk de ook toe. Dat zou ik hoop, maar we juichen toe, zeker na een van grensoverschrijdende criminaliteit, dat die de mannen gezamenlijk de man abi afeti Fufeti na PCD. Ja, dus hoe breed die wat dat stukje dit betreft. Utambu 16 minuten na 2 uur kind kan bagli nog steeds je bericht wie tapa 8788 lees je de berichten dadelijk. Ja, dus dan bericht wie gewoon. En je kan bellen ook tot tapa 485871 485871. Wat voor ding balining advocaat en nu kon volgens mij is die man laatst Libion dat na advocaat Truideman laatst nog meer kan je man in toch ja atoli voor hoefie want dan man bij de wat ding advocaat voor hoefie ja advocaat Frank Truideman aan man kon laatst Libi en ja jammer. Natuurlijk hoe condoleerde nabestaanden en hij beroep. De man die deed beroep ik advocaat. Ja. Want mij dat kan man bij de man die sabi en woko isabi en man bij delen kennis ook toe. En ga de jonko aan die begwijnya vak. Advocaat Frank Truideman. Volgens mij amang 80 jaar maar door. Als ik het goed heb. Ja. Maar ja, goed. Awang sana man jola si de baka di be doen woko tapwang egi style eigenlijk ikataki ja en ja ama verwisselen tijdelijke anga na eeuwige en natuurlijk de man beetje je kan icoon en ja advocatuur ook toe en zambiki dat man be ook toe advocaat voor na team voor Gilmore Hoefdraad. Ja, een team die adviseren maar over staan maar bij ook toe. Niet die zien. Maar ik ook wat in corona-cijfers. Natuurlijk moeten we horen. De 2 weekenden zijn de projecteer die a total lockdown zijn voorbij.
Mim taki heel voorzichtig, taki usitaki qua aantal besmettingen. Agay dit drop zo'n beetje. Maar ik weet niet of we reeds kunnen praten van vooruitgang boeken. En ja, feti. Tegen de tweede golf van coronavirus. Of toch Holyfinger aan de pols. Ja, maar belangrijk, hoe kies je dit weekend de lockdown? Natuurlijk, veel meer mensen bijna je taki eko lasilibi na asikia en nieuw konde. Maar dat die utaki een logisch gevolg voor te boemvoer sama e besmet dat a kans vergroot dat die sama kan lasilibi moja. En dat hebben we gezien. Als eigenlijk ik dat bijna hoe betaki aan verder ka gemiddeld dat bijna alla die was sama lasilibi na a coronavirus ja zo. En is de was het weer raak. Ja, dat was sama lasilibi. En de mataki go onder de 10% voor de aantal besmettingen, dan pas kunnen we praten over dat we echt goed onder controle. Maar nu zitten we nog op een percentage van 24. Dan dat wat ik ook deed voor de aantal besmettingen die er. Eke burger moet dan gisking, eke burger moet dan gehoorzaam de maatregelen die kondig af door de regering. Ja, en daarmee denk ik dat inderdaad dat we loeken op tegen goede momenten die de opkomst wat betreft corona virus ja zo. Maar even unai holi wat de maatregelen dan bijna jotaki. Want derde golf kan die onderweg. Maar dat zijn de zaken die nu spelen om je van regering. We gaan van baka na de wang Hollywood persconferentie baka of zo. Maar we je mo informatie aba van de komende weekenden. Ode. Maar we passen de 2 weekenden total lockdown. En dat is zoiets dat ik zo licht te verbeteren de naar mijn oordeel hoor. Aini a corona zijn. Meke u gona atoli fu de voice berichten. Doe je zo'n beetje afgelopen weekend. En dat dan de berichten meer aba a probleem abaling sula. Hoe je de berichten en hoe ben taki ube uw mening hierover kaba en nationaal. Nationaal. Idea kintagi. Isabi. Maar dat is een probleem voor Balensula. Awan ga een probleem. En een probleem die erigarder busi konde. Maar u teke ten. Wie voor kintagi u teke ten en u aliki de voice berichten. Maar nog steeds, u holia standpunt. Ik heb al betaki eerder kaba. Isabi chou jai ni wan fuka hè. Fimu komoto ainya fuka di de. A eerste zan die duna de ele kan hij sevi. Im de ele kan hij sevi en probeer voor begrijp a fuka di jai ni. Abusi konde fuwi. Amabus konde pe wi libio melangai. En wabileti, bumbuleti wabi na abus konde fuwi. Fuma libi en woko ainya bus konde. En fu tang ook toe ainya la rus. Maar door de jaren heen. Dat mi de eens dat je met mij vindt onrechtvaardig en dat is het ook. Ja? Dat je verschillende concessies die weg. En dat de concessies die weg. Dan allow de eens dat je de concessies no gina fasi ke fade mugi en die sen taki. Den no holi rekening aan de smaje tang en een Libya pe. De no holi rekening anga you gondi you abia pe fugo pa di wasan fi nyang.
De no holi rekening anga yu di mo gwaunti ay nya se fi busi de fu ki wa meti fi nyang anga yu picking. De no holi rekening anga yu di kande ook tu ogo woko fu fene wasani fu seli fu kalibi ook tu. De no holi rekening anga yu. A concessie party gewoon. Maar dan tide te de taki te isa maja sibong da yam nyaguwa. En inderdaad a de so taki ik va politieke partij abop de me kai abop omdat de man kai abop ne ai nya voice. Taki alsof kare abop bio beloofding alsof a vice-president bio beloofde taki chabi o konda bio solugugi oplossing. En dat je klopt. Dat je klopt helemaal dat je vice-president, de voorstander en een woko tanga na oplossing. Maar dan miwani che igo na toli dim taki na bigi taki ide ele kan au sevi taki wanya oplossing. Maar dat mi aliki bepaalde sani dat mi twijfel efu tutu wanya oplossing. Because ani di de kai guau oplossing a jamo de mo. En daarom ik met aki unde elle kan au sevi. Inderdaad me via pina bika wafu de lezen you taken wau ma bel me. Afasi fa ma bel me of fa senya voice give me sabi takine pangya take bulun kankan. Nya si don teke posisi. Nya senya voice give me. En me begrijp a fino as man kota indaki bagili a ine wo kwanda ine tada ino safari sama ivi. Mi sabi sa de sama ivi. Bika me buskone pikin tu. Mi sabi sa de fi. Mo so dwengi no de fi peye taiga sama taume yali langa. Dan ta sama iwoko inoma woko. Ofu no ma woko nga pisi. Ofu no ma gwagon. Ofu fa iwani kaeng. Je begrijpt afide. En mi sabi dat je vice-president Ronnie Brunswijk zeef je begrijping. Mi sabi dat je politieke partij Abop zeef je begrijping. Maar de elk fuwaka na a passieve oplossing. Bika de san di mi je ai ni den voice. Dan mina ikisha fi eke inderdaad uwani woko na oplossing. Bika te a vice-president a politieke partij Abop taki de wani chaya kengi konde no wanya duengi de mo. Dat wan taki na wan stukje verandering van beleid, verandering van inzicht mukong. A guau woko. Mino denki taki dati a vice-president be bedoel. Mino denki dat a politieke partij Abop be bedoel. Omdat a politieke partij Abop en nemen deel aini wan politieke constellatie. A politieke partij Abop en nemen deel aini a rechtsstaat sana kone fuse kasani. En tegen dat je ba rechtsstaat dat we dat je yabi fu holy rekening aan de regels die de Abop tampa baleng sulase. A vice-president tabu lecha balen sula baka. Isi, ma afasi fa uye de voice. Dan mino denki taki ala sama kaba fustang asani dimudu. En mi betaki kabataki unomu meke sama ifanyao. Onata problemi abede olanga fu los op. Ma los op? Nee. So sama di jaini sevi hali asani. Da kan de man be jaini wan bepaalde positie die be mu lossen op. Maar sare man du. De no lossen op. Ma unai neem de man kwalijk taki ja lossen op. Ma pede man ben nama. De man de no be de van plan fu lossen op. Asan jong begrijp. De a politieke partij Abop kon. Demi aliki demi taki anga
Masa David abiyamo van bebelling. Baka die de ma be gona akutu. En dat die eigenlijk akutu be fanya. Dan mu aliki finisa minister etaki. Imu aliki sana beleid van regering. Mitaigi kaba. Aliki samtaigi. Mitaigi taki concessie paatja fesi. De concessie di party kaba. Sai ma douanga di. Enya rechtsstaat sana konde. Ino mandu sanyanga dia wankodo sanina sidon taki en fustauze efi pe utampu. Dat die lukwa beleid ja vice-president die instructie vervoer uit. Dan wan beleid die mu gibaleng sula hoop. Dan wan beleid die mu ondersteun futaki de tenje kwa wifesi wo Libya ini los tu. Maifu wani fanyai anga jugu da wise efi wo fanya. Onat ja beleid de no taki alla concessie di mu party de ma waka kong de ma kan FPEC of wat de ma kan san voeding kontaki anga gemeenschap dat ja wan vandi dat ja wan busani bika concessie di bek javesi de no be teli balensula futana voorbeeld voor balensula maar no eva nya beleid di yusa ma jasi bone de taki asani de nou pasamo en teken no usitaki de holien. Dana bumbusani de duto. Da fa taki de fika balensula. Te de makong de ko tukanga problem di eye au langa usabi taka problem de. Taki wa ondernemer jape woko. En de boy fa kone wani woko ook tu. Maar gaan jugu de be poede de no ma woko. En dan mabi een concessierecht tot een bepaalde ding. En dat je regel van konet, dat je van sama lanti jamang in recht. We fika buiten beschouwen van kishan van ook kishe maar bien. Ja bien, sabi de na wa rechtmatig wabi. De lanti moet jamala u kasi fa woko. En ja regering a konte abob konte vice-president konja taki bala atu ya bileti aini vergunnen die kisi. Isi ma de sama je tande de boy je libide de a piki fa doti en de se ya bileti fu nyam fa doti we dina ya bileti sobala. En de maar de se ya bide leti ook toe. Bika peye tang na pay mo libi. Internationale conventies de daarover ook toe. Isi. Dan mek je osu, donc mek je otaki. Imu woko. Maar de boy se fi mu woko. Dan even a vice-president, even a politieke partij abo beleid deso. Dan mina hij verstaan sana een probleem. En natuurlijk de ja in ieder geval is taki de ma wani taki den boy fu balensula anga ondernemer mu woko en wa wani dat dan me ask him self even inderdaad u wani oplossing. Tenminste de man je taki de so to voice de. Dan me denk kita ka oplossing hu ani. Dan me kisha fi edere ka tasa nyu de bisa gangen. Eigenlijk bijna je want dat je voor gisa ma polineng anga ugineng. Bijna so kali kaine van miere van isi pai kaya vice-president. Vice-president tampa balensula baka. Wa ondernemer nou go woko de dade piki fu balensula no ma woko. Ana u pasa. Dat in anyu beleid. En de man taki dus zo ver met taka minister David Abiyamo van laatste lezen. Ama taki taki bagili bijvoorbeeld even wat ma bien vergunning van mam verleng baka. Na nieuw fasi van uchai kon fu woko ne woko. Uno go verleng ja ma gewoon taki omdat ama bi abi concessie kabada we verleng je. Nee, we go sudong da utaka gemeenschap. En even gemeenschap taki ya kio ya wan kio die woko nga wi sama ya. U lobby vai woko ngawi, u gentu stemme me kya woko. Dan pas,
De go over tot eventuele verlenging. Dus dat mi no fusta de san die de mai iti towe a ini voice. Dat mi no ma categoriseren wat aan si dan futa kitaki. Soso kali de sama je zende de voice. Soso kali uwani gi vice-president of abap of wawanta ken kaining. Na soso kali. Bika moso se kafu wansani. Una ufende. Diga to bibe pasa de man kone ma presentera nyumba leita nyudenki di abap wani. Abap no wani buskone sama ja chochomo. En dat in abeleit. Maar de sama di abi de concessie kaba. Abap normali den bulu go hiti towe puado. Nee, dat kan je niet doen. Hoe jij nu aan rechtsstaat en hoe moet holy rekening aan deze ande ook toe. Uno kan die gate taki je a ondernemer no mu kawo komo. Nee, dat niet bestaat. En alhoewel je taki je grondrechten wabi leti da padoti na wi fosi beta atu afu datje de meke umu sidon taki. En a data vice-president taki tu. Asama die kisi en concessie rechtmatig. A bien leti. Maar leti fe no bigi so te. Dat is sama sefi di abi de gon leti tu. No ma woko. Ne meke dat de tu umutaki. En if a regering go so far fu sidon taki fu meke a ondernemer begrijpen aan dat zij de meke wie eke buskonde begin om aan begrijpen piside. Dan atasa ni we sukuto. Meke u pina. Even mino sabi want je man contract of vergunning en verval of hoe man verlengen. Maar dan na nieuw vast je van minister leg uit als we abi voor oko. Dan galancho kona konde. Fugota taki lukwa kiyo ya be woko ya in concessie rechte verval aan verleng. Fawe denki fa pisitolide. Dan na pion taki eke konde. Magi a regering ja vice-president. A woko mu ma woko en u ma woko samen zeker van moment ja. En dan wist je toch bibe passa. Maar ik ma woko bika ma bien leti. Maar hoe zeg je abi leti toe? Ik heb buskone piki. Maar if you no we koti chu ye u no wani woko nga amande. Dan mi no denk you jabu. Atasa nyude. Daarom mek je wani wasikoi de mande. Of u ten minste wani accident ma fu lukwa toli bumbaka. En no takisani towe sosokali. Ma meke u lukwa toli bo. Omdat a fasi fa de mai chair toli. Da ben na fi teke toli fu de man fu bibi. E ben da yo kaya vice-president da yo kaya Bob Ogine. Man same giya na beleid di abob chai kwado. Nee, me giya. En give me a bubelite. Because if I'm there, sama no heimo a denki fu buskone di muchai verbeteren gi buskone. Fi de tega denki de da me ngai no ma feneng. Ma politieke partij abob soya ini de beleid taki de tampuna se fu buskone. De mata kan nyu denki luku fa minister gode. Ata kan naigi concessie chala sani se kamoy. Ahi FPEC unit sani se fi de chaiko in het leven denki na Fidelia Grand Galon e holi bezig gaan dati. Fe go takanga de sama u metaki concessie nai kongi so kalite we kya mate da samarai kondo gil yanga ga he wagi takine concessie. Nooit jamais de be otaki ini fancy. An nai pasamo en dat kan we verbeteren en dat we ondersteunen denki de ja. Maar de one die de kaba na taki uye di de boy fu goudordening koya so ook toe. De man taki de go so fara taki de bus konde bia di janda ne fu ama bi wan kosa si ne de mu bemiddel taki ye pi taki visa woko. De do dati so fara beleid go. Bala di na fu gafa of fu verdedig de mai. Maar mozo una ufende. Easy. Dus we actie de manjet zenden de voice. Want we begrijpen, met daar maar even wel tenminste te doen
Maar minus sa de man just de voice probleem precies of a kanel de ma akaba begrijpen san de ma akaba fusta sani. Isi? Luku fa de ministers begwape Kenneth Amoxi, Diana Poki, David Abiamofo. Aso buskonde biki denki taki de okosu don de fu kon koli you eke buskonde. Nee toch maar onder realistisch. Onder realistisch en die zin taki holy rekening ook toe aan een wetgeving aan nieuwe konde. Nou, me kesa ma ko hadi of taki je grondrechten de dat zij de man in holy rekening aan grondrecht. Degelijk de man holy rekening. Anders de ne go leg aan ondernemer uit taki papa ya bi leti maar de boy abi fu oko toe. Adi de man holy rekening aan. Je begrijpt me? En natuurlijk, ik taki internationaal de vonnis staat voor zo'n dat grondrechten zeker. Maar grondrechten no zeker. Het lukt no de maar de zwaar bezig gaan taki a vice-president. En denk je na taki a tweede helft van jalia. Jo passa sigisi mo se ibimu. Namo a pisi toli de mo zeker. En tjasa a toli de zeker dat heb je wel een wettelijke basis dat je hebt je wet toe taki dat die ding niet wet. Maar no wisi fa udaye go udaye kwa ngamofu etaki. Ye de fona sana ma awoko di de gisana fona si de fosi sana. Na wa woko de gisana taki imgo seka san de poti wettelijk. Maar denk je die sana seka? Je begrijpt? Maar a recht die a ondernemer abi. Ama kijeng. Maar doe voor no zeker de man zit in wettelijkheid. Maar de kiezen let die volgens de wettelijke procedures. Easy. Maar desondanks, wie is van grondrechten zijn no zeker. A regering en vice-president aki nooit die ja bifu holy rekening. En de boys aan de samajeta in je gebied. Imago ook. Zamana oko halika kakapocha do wanti. Iya ikisi ya overheid gi iletifi woko. Maar daarom make dat begrijp aan pisire. En alla de sania abifu se kaso tot a grondrechten erken 1 2 en da a nieuw fasi fu woko ook toe. Taki de manai chaisa maar of gi concessie gewoon Suid-Afrika ja zodat de gi concessie. Dan mi denk dat je een ondersteuner denk je dat je buskonde. Dus we roepen de manjes in de voice op voor. Si dan naar de pakje boom waarover dit. Dat je even kan ja san not duidelijk actie. Make ze maar leg je uit. Maar voor wie ze voor kind dat je die ze zou vinden. Bala. Uno ven yo gi voor tijgi voor abeleid voor abob na piside. Uno ven yo gi voor tijgi voor a vice-president na piside. Bika moso fu sete wa woko poti. Mi acheke ube ofeneng. Bika de ali di pasa. Na goni be pikianda. Na de bo machini. Ala de boy jeme ke moitia. Be na lonta pu de mabede. Dus uno kaba fende apisitoli de correct fa fasi va uye de voice. En we roep de ma op. Fusidong en. Denk atoli boom. Kita nga bagli hallo. Yang bagli de live tapa radio anga sama wetaki. Pisdoti wanjali. Mana jali nabi papira. To? Madang awete taki you de tansa pajari. You fosi abinare. Biswa traman ko aksa president de mam kona you. Fukong aksi you if you take a presi. Want a presi opo kan di gran pano de ka presi nga papia. Mana you de tata pajari. You abinare. Morole ko trama san kon wat you chara product a presi ko productiviteit bato. You bau also you bau ala tata pajari. Da you abare fu aksa presi. Wiswa trasma lantimus sen papira gita ko trasma aksa presi are. Sayo do yo aksa presi of dat na de ma are a wet etakitak de ma mus fu confronter you. De ma no kan ja presi torwel gida kom generasi. You for understand bijna 300 jaar lang atap den grong in a bengalang. Dan wa ondernemer kan moto on dat wa lanti geng concessie.
da ak motokong na tapa presi abusi apis busi pe yetang you for others yetang o men tenti yarik ba dam data man kis concessi dam aba concessi nee landi yi concessi landi so gu tak asuku presi gi pigo mais a presi pe you bigis mai tan o men drone yarik ba you know gide ma futu dabe dat na yure nee dat internationaal dat na yure. Nee, dat me begrijp, maar in een nationale wetgeving, dat die erkent, dat navraagt toch? Samen beantwoorden. En dat no erkent. A politiek in Suriname is het sanelijk van de wani. Voor in den voordeel. Daarom ik de mij taki bana bari publiek. Maar jong zorgen collectief, in unu collectief, lek binnenlands bevolking, zorgen man tak sabi leti. De man kan doen sa de wani nangang. Meneer Bisumbar dape agomi desma dape bijna moro lectuur het jaar lang. Toch? Dan meneer Bisumbar no kan mota foto terwijl you dape you voor ouders den bigis masina no wan papier af den dood nee, maar nee, lugo, meneer Bert Nane, hè? Ja. Eigenlijk unom takasan zo, dat daarom met takito, daki lugo. Overheid gamang. En dat is rechtsgeldig, toch? Overheid gamay. Nee, ano true. Nee, maar ino katak taka ako na magote ka pesito. Nee, maar dat met taki arki no man. Nee, mino taki no vechten aan. Vechten aan. Dat met taki nee, in vechten aan, maar luku. Want er zijn terloopse politieke figuren die kon je doen en zijn. Dat zijn de man zou toch gewoon torment zijn de man gue, maar de man liep alles op Ramalabaka. Is dat toch? Ja, no, meneer Bert. Ja. A collectieve rechten, dat de erkenning ving amokong. En dat is aan vonnis daarvoor. Dat is aan vonnis daarvoor. Dat is geen discussie. Het moet komen. En a regering had dat kan komen. Maar wat man die kies ook toe, een concessierecht, punt 100.000. Fama kiesje fama no kiesje. Maar taki, inderdaad, deze man libi vrij, deze man ondervindt de last. Ano true, meneer. Yes, aliki mino. You de tata pa presina yum for welcome man. If you taka man no konja. Nee, maar dat met het gaat. Look, you etaki aba fade maikai. Maar hier gaat het om collectieve rechten. En daarom ik met dat erkennen moet vinden plaats hoe dan ook. Ik had dat en zo. En dat midden eens aan hij. Maar was aan die wat de eens of die de gewoon als paal boven wat. En dat ik erkennen of in de plaats zitten. Milé? Ja, nee, erkennen of in de plaats zitten. Dat is not true. Well, no. Maar dus dan... zolang, if you het in een gebied, zolang je nog jongens maar, dat gona saramaka go te kwampis president. Je go via ADC voor dat. Nee, maar dat met daar gaat het om individuele recht. Ja, daar gaat het om individuele rechten. Maar jij gaat collectieve rechten, dan zitten we weer op een ander vlak. Maar in ieder geval, meneer Bagili, de man moet zo erkennen aan die mina voor. Ja, dat midden eens. Ja, de man moet zo erkennen grondrechten. Want uno abi recht op den grond. Ligt binnen landbewoners. Precies, 100%. Voor ouders naar voor Bergendal. Ja. Maar voor Bergendal, die aan die kerkie. Want bespreek van bouwen in kerkie. Tefuk ba aan die kerkie te gaan. Heel parnasi. Je ziet, alle prespe aan die kerkie go, die abi 65 van de 70 van de 80 hectare die tek precies. Maar de hele bouwgemeenschap, juist de verzwakte gemeenschap, daarom ik me nog de voorstander voor de socialisme. Maar af meneer... Is goed meneer Bert. Ik hoop dat ik aan voorzitter, grondrechten voorzitter. Helemaal, met duimen toe. De ondernemers moesten gewoon dat precies go. Want ze hebben al veel in de kustvlakte. Ze moeten met precisie de binnenlandbewoners voor ook toe denken komen. Nee, maar agudu fusanang, me bedoel kon ten voordele fusanang, tuto. Ja, door de gemeenschappen voor het binnenland. Oké, ja, door de gemeenschappen voor. Is goed, Mr. Bert. Oké, Bert is taking de evasi. Geen hardfeelings daarover. Maar al is geval taki. Hoe dan ook, we vinden inderdaad dat je erkenning komt. Kinta kanga bagiri. Hallo, jij niet? Bagiri doe het pawa mijn brother. Koeltjes. Ja, itu. Ja, noem je volk yang aman.
Ma atolia to mia utaki next 20 don that mianga kabite se fo akonde se be atolia ma be kwami. Ta amanta kabi ogwa fe bebe sende kain. Dat debi utaki da bi okopikim bakale no mia utaki next atolia ma ja kwami. Dan pas no utaki san fatolia. Ma wansande sama musabi. Ainya tenyo de bagi da na iteli motaki amigan sama pesi. Imugo se ka pampila fien. If you go say ka papira tinto, yo bruya, wanna pampila ita pas mai papira pape si bagili. Yo bruya, mai tita ke migan sama pesi, a pampila ita kyo. Yo go taki ya gan sama pesi nga mofu. Masana sa ni bagili, te say ka pampila wa pesi sabita kia bien. Okay. Bagili eno. Temia giren toli, den toli fu den pike me de sheke a kick. Kem bal defense wan gambi gyor bika defense de na itika mi. Aso de bel mi as de takianga mi. Wa mai ke Kenny nga mo anga of the tafro de bele kuna koti kama utamane kawina uma umu belmi tap ina tak durian tak 452 say bionita belmi nga mo giwan tol bika de sama pumi de senemia o mamya utakia ya pe no belmi ya no bagel no tai ki wa pantene ki tol fu dem pikime da de la fu tadia yetan pasata a pikime ke di guanga de mang dengo panya gra gene se fuer komi 13 year nya guas ko take na de man for karakter de line wa gini chaigwe trame se fuer komi ye no bagiri milukwa mane de discotheque pede mai sele fu ko kelengo dan chata pona de pikime she kelengo dansi na digital mai ke bali singe bali pokwe singi ye posta mitamintaki a discotheque amma jaundu e dansi ai takini na igota pugo dansi na nda pikime she go dansi bagili de pikimesha bulu faya bagili ansana sani uko chentaki papa san sai pasanya libizo yeke wamma imutakyanga yu pikin na mo buam ma bagili ye be direct de otaki wanta toli wansanya pasano no ekpaije pe bagili dai me bodre kitaki eno aso semio dusanya ngau da tamade o kaimi kona ape unko semyanga inya ya denki no ya o kaimi to okay ipikimoi Diano bagili. Ibauta ita igera kere ata kenga wapon na sa puding. Da mi fenta ki da sa 3 cents nga fisa prisen go sukuna ma ITU and kute fi yung manting. Mi fenta ki we di kasana sa miyaw ko sa bauta ya be bilobya man. So, mafusa man duay nya benelantanga ubala bikana ajano dubung meke sa mache boni. Manga de se anga se ma pe go su don netivu te gutaki te pe siking. Bala fi yo mi da jota igi kring ya mugo moye. Ebu jane go meke chano ngo because sa sama bota taki te wan piki tak taki ko da podium ta po bal au brak santro wegu winti no wan taki sa utaki ma bota mi sabi sama ne taki au bal santro wegu podium tapu luku sa go taki o ser ataki as prabre taki and the peo je nyara ke reini yaman taki chan man piki ya poi piki to anda sana fa sana je ma itaki we bota usa fai denki taki ma ya prit pangi ya ko bala podium tapu giden ya muskreki pei no mugomo e piego dai goma mitaigi taki a mugomo bagiri de sansa ipasa moyara bikami staki de mata preso saka bagiri ma 20% preso saka mana igwaundo ta so tu nyanya sani sigwaundo ya mara da tete ko wan pikita e tuto so tu pikita de mabeta ka tu wiki tok bagiri na tu wiki de mabeta mia sa precis fu de begi wan tijd de mabeta kita na tu wiki pe pa preso gondo ata poi de presa saka ene pa oli preso o posai pasa baka ala fanyo gweta puto maar sanfa oli prijs lukuna de man gooien los bakaton taki aan de hand van laden je kon dat de mai bepala prijs bagiri ma de mai te wansani jodi mi alobi te depo a tuto logu do nee maar ja no oli spang parker ke mitaki te de mataki lockdown weekend na apit mai opa oli prijs gua tapu giu dat wan taki efia de taki oli prijs opa de longola ito bagiri de ela kanga use bala mi aukoli asani na igoye onda bapa das maje suku ko bagiri no mafene woko ende take diploma ne na estama anga yuma anya ten jude ya bala yu diploma ne na estama ye ba faiden takito samari janga diploma bala de ja abop se wakai suku ko no mafene woko da ya bitama je fene tu fene defense dina abi diploma sevi ano kanta da fai kata kata diploma na estama ya biso mafano go fi durfa kwa moni mine blende yara fano go fi durfa kwa monya jange diploma ano manya wansanya poifende woko sawe sete nya konde ni ko jude ya
Luku de peja ke langa tabi janda, bro kopondo. No de peja pende sa lago tu de mai poala chaigwe, we brade fu apoiti akonde, u lefra konde golan bakara. Wanda sona fani bagili, aku fe gweta puna mosa nye di no ko, golu ko inde wenki ni bagili. Iso me sama de te lockdown, te sama na abisa mpunya. Bianga ya sanyo ampisi bele te bagili, ma pasma no manduenta. Jadi ko tapu kran guta kia wa mo bagwa sola, na ma bale pu de mano bung, e pu de fa ne bunda ta so de ta na Uganda. Sai me kau maar temu kisi fuse kasan toch doen. Daar zijn we over eens. Alasan nou gua ini wanting. Alikia wat data untuk wanika kutama apo iku na wanika albina sama na goja data. Da asma ya baba fan life de bunde de ta kena gonanda. Tuurlijk niet, de inzangai. Anda tiap na asma na bunde wani brada. Ma efekte iwa data ya de sia de kumongo sai pasanda no. Tama mi nga yo jatolia. SSF desma ko desma mo inte kema de sia pe dia de desma. Den ko fote wa kai ke law manga pampila isu ku de sia guna putika de sia de. Au mensanje pasa mo ngwana mana na fiti como to mi tafaka ana yede vani ma bage te me giren toli i me belde komisara si ta kompanga so antoli mai na ibel ana so mar me beli feta giren vani bagili Dus no afaya ye ko potigi. Nee mi de tap mar me folak sai pata to mi brada tenta io vani mu bel komisara kwa kanga so antoli ani district ma mi takina se mi take mi na mi kan taigi mi mo aliki mi bon aliki awan fakbon mangiden puden poti sama yana fakbon mangiden gudu man damio mi otan feti pemi deta sangadu so mi no mi muduta mi auta kenti de mawanta de mi otai gidika so mi antagadu mi otai ya folak mai mo ori pasensia ngami dika so tak wansa nyo pasa gadu mo ori pasensia ngai dati mi tenda mi ka ori pasensia yo basa to liquado ma me ka ori pasensia ifagawi tai wa ya kondi adake komoto adesani di wedu wana tu esondu ta wa ikayu be pibo bagili o yo taigi wala to fam yo taigi ya biso mande ana maana ifende ya bapa do wana MP manga tu dati mawani we de mandi wa nyape asa mama ma o me MP mande single to sa etaki arki ana ala de single wande single wande aliki dadi yogo te kesama man kabadi sake MP mana ufika o man foko jangai dadi de gwabo no man dadi gwabo no man foko amana samana bagre fani dia wisi bi wisi ne me kaide dikafi gwabo no man da bono uteki aka fa sama da chengo te nya bon da ma pe no ani bagre te ko shuti de tama o taki baka mia kabanga yete abundu het goed. Nou, maar doe het, maar het is echt uit Hati en dat uw lobby. En hoe je natuurlijk halen we aan toe belangrijk aan. Onder andere ik heb Ataki deze aan voor Adesi. Niet alleen aan die Mongoe, maar zo ja bi ahi binnenland en zelf ook toe bepaalde districten. Deze na idee SZF kantoor de of apotheken de maar. Deze na idee dus eigenlijk is het ook zo'n algemeen probleem. Maar meer nog in de gebieden de. Hoe beter kan zijn voor Marowijnen onder andere ook te veel belangen aan man die ook qua zorg ook te veel. Maar je aan dat qua bevolking per deze maar tang aantal inwoners om het zo te zeggen. Dat bepaalde basis polymede. Zelf daaraan de man ook we jij kon de man lukken binnen de regering dat deze aan de zeker en als aan van deze inderdaad. Ona desse ma me pai o me money fu kwa foto taki e ko suku desi. O fa sama mu komoto amongo fu reigwe na alibina fu go suku desi. Dat er wel wa apotheki jamongo de. Dat fu sa apotheki de. Dus dat doe de eens. Helemaal eens aan doe het dat de mam luku de zijn. Maar niet alleen. Zelf van je brokopondo ja bideng de problemen ja. Aini sipaliwini idem. I begrijp. Dus we actie aandacht van de regering voor luku de PCA via SZF. Voor de man luku de problemen ja zo. Ministerie voor Volksgezondheid, sorry. Isabi, dat deze distribueer op tijd en dat deze maar iemand betrekt deze. En ook toe, atas aan je pena taki, sama ya bia SZF kaida maar me pesi je go zoekwa deze ne, venya deze. Of je moet pai bij. O taki dat itu, so le ja deze de maar in pai bij. Easy. Dus we actie aandacht die APCA zo inderdaad. Me lees de berichten want dat me tapu. Ini dingen.
Fareka, hè? Kita kan bagli, hallo? Oké, die zie ik. Koluku aan toe berichten voor lezen. Het is al 3 uur. Kita kan bagli, hallo? Ai bagli angamu. Yes, Mo, welkom. Ja man, of ai goto. Ja, we hebben een mooi team. We no tidia na wa ufaya na ufaya. Ma ta fi tok bagli. Luku mo tegi elek. Tidia tok mi tegi ma go teke mo nya bagli. Fosi mi ma be kiti. Dyson SRD gan sama mo ne fare of coming. Maar no de mi ma di mi tegi go teke. Mi ma fe ne akonet SRD na mo. Ku gan sama mo ni. Donc de mi tata mi ma yo gwa wen ki nyata ki no me gwa wen ki nyati bon e gba ina wa ki sa ni mo wen ki se nya ole mo nya yeta si on that sang na asani aso me tagi elok na asani be tanga NDP aga sama mo ni sa de ma be opotok abe tanga de ma wuri te de ma te sama be Nee, maar a regeren opaga sama monito. ma on ten a opo wata na Meke mi suku datigi, maar volgens mij opo, maar vast 500 zoveel, gwa 700 zoveel of 800. Maar amonyo opo wel. okay AKB ang aga sama moni opo. okay no da amusa yo panape ay sa mo da wolu ko pa opo. Ja, maar normaal, zeker tijdens de regering Bouters, ABD, 550. If money bij Koning Tapudang zou het een extra ondersteuning zijn. Hou me ten goed door, Mingo Zoekwenki. Maar afvast die Gaza, maar Monja Montabu volgens mij, bij de 550 ning, a regering ja open. Same ta keto ami e mi mango teke money fu de bala de same ke mi mango teke money. Kemiang tembe luku tembe akia foro na bali fa luku mi masaldo je. Na Dyson mi kono tufil. Nee, met dat je dan, want kan je een extra minus af voor de bij kiezen COVID sa. Maar ik heb zoeken uitgie, maar ik heb dat je afvast die ganse maar money bij de 550 maar oppo en ik zoeken uitgie om jou op konto. Dat me sabi zomaar uit het hoofd. Maar wat zijn nu aan dat je? Asan fu abus konde sani sang duwe de takinape. Fu de pampila fu de samata. De sama ja foto de na bi de spray. De sama ja tapti, de sama na bi de spray. Ude na maki no de sama taki família ki bo ya gwa. So le se ti se nya gwa sina bon. Sina mo fi se de makolo ku. Nee, maar luku mi atapi mo. Maar soms me venet aqui we de mau taki interpreteer zijn verkeerd. Want we zien zeker in jouw geval ja. Ik had aquí i família si bonono busconde sama jamachti bung sete si don bo anya regering. Maar desani na ikengi wande izole je ke fami bo kwa beleid fu en ha no. Toch? Amanja bien consensus kaba. Niet omdat aan busconde sama en ha no man pu man gewoon. Je begrijpt dus dan me vindt dat je taki dat is wel correct. Dat me actie. Maar dat daarover mi abi. Mi abe over taki de sama di jata pina pe omeyali en ya bisa ma di japeri tampo si ata ma pe kise consensi pampila ata pe omeyali matoka ma ko kisi pampila fu mana precies omdat we abe de man bijna ikataki taki de basa de man yo ani de douanga ma jude no nya se ka fasa nyekong en auteke te faseka ma uma de akobo fo meka seka. Ik ga je que van taki de veranderen konde. Dat in de veranderen die moet liever a verbetering op. Taki sama na ikisi concessie gewoon mo. Abageli aliki. Isa sa weka sa niya so op de pasensi. Na bolong san fu at 200 daga sani. Na sani kaya hi sani. Yeah. No. Mo dan sama na pasensi so kwa de sa kyo 200 daga sani aseka. No de apampela san fu apo seka buskonde. No, maar luku no man. Mino denki taki yu mamuto evite ya umataki wo fro isi gwa wanyosu. Bena wa mumyo zeka. Makanya wa mundo afasi fa ibesha libi as libi komota nga la so tu sankane pe ibe spar fefi barki no atu barki na iman spar. Au mamuto e. Ya bitawan saude. Ya bitawan saude mam desiker taki bakade au bali. Dus dat. Oké, goed taki. Dus no towe yu man fa towe man. Amandi ange libine fudi ataigi takia be obailinga gi a Valentine man of enya money fu bayalinga gi money eto ya man. Auto atoli fu amanga umang a umato ya mati de tama uma wini lotto. Yei nu, kinta kanga bagri de life. Bagri mi awani for life.
We da ya mbele te da wakiti ten kabano no live sa ni mide. Okay, sama ya wantaki a kofi kamba. Kita kan bagili hallo. Hallo, bagili goedemiddag. Goedemiddag. Anga kawina o maneta baka. Je kawina o maneta we alikeo. Je sanye weli ye de to. Da gifi e tak taki. Afo suwan mi gara sama odi. Ye. Ale cheke fashi ta on taki. Papa bo kai gimi. Brunswijk. Balien. Anga anet ki taki floto musu de taki bika. Bota nega sama. Fugweshu de taki amusu de. Amu fikasa ni de. De besluit vrede ka. Ja duan sa nyange. Da musabi taki. Atigi na ila shempende. Ai pe la shemana ila shempende ye. Akibia ikibenge baka fu haliko. Da amu koni. Altas mi stemge da mi balie taki amu koni. Ye. En asani fu a baling fu de sama. Meka de sama oli pasensya na inshi jabu ya be. Sani na igo so wantong. No ya to. De taki de sama be kong be komeke popokanda. Maar no popokanda pasa. Toch op stem ka. Dat ik go achter de deur. Maar sani di de muluku. Sani na igo wantong. Ye. Akonja bi wet en recht. En no den sama de toch van de be waka kwai de no ma waka vrij kwai so mo dat de mo holi reken alla de bikami ye de taki ubeshi de wa shi de mo de na ma waka vrij mo e ke fa de be de no ami waka vrij mina body gat fan odu isi mi ai tagi sama pe mi go mi waka go pe wani ma den de na bia vrijheid de mo de sama mo holi reken anga dati mi de si ya popo kana mi ai si mo me na ma she mo president se fi na ma shi so mo atención de pasaka awata atención de. Dus dat de me holeri ikananga de sani de. Aso MPS bebung. Me de du tene de stem gibota. Ye. Ya pa ti de tape shi fuding. We fa be wini baka. De be ofende oplossing. Oplossing kwete, maar de be ofende oplossing. Nee toch? Abi o mo erg giding. Isi? Ja. Abi o mo erg. Dus dan meke de holi pasensi meke sa mistake. Even rechter taki. Ja, foi voor rechter. If ataki umusoto hoefdraad. Da soto. Da wees van praten. Ja. Ja toch? Dus if ataki utaki uholi. If mi volg boen, da 21 jaar bijzonder moet ook weten, no? Volgens mij denk ik 22 jaar. 22. Dus dan heb ik de holi patiëntie de muluku. Den sama di depoti de owo kwanga de patende maar natuurlijk bijzonder wa mu ook bekijken voor de tawa na ook de munyantu. Ja, duidelijk volgens haar regering boy van gebied plus een ondernemer ala de tu mama ook. Dat na afstand. Maar de muluku takite atendo efu jo te ikene gide. Dat se te ikene gide te de ko de bakada de yakidento. Bikada ja de fuye epini. Dus wat is je dan nou? Ja, de meke moet je van grondrechten staan. Die meke zeker, meke apart, de meke oboven. Doe dat je hem zeker. Na voor seconde sama wanyang. Nee, maar voor alle die na gebied, ja, voor offende wanyang anga wadingi ala amakandi. Precies. Je kutu kutu manai pai, belasting kutu manai pai. Maar oli die de bijna belasting kabato. Abotu, is even wa kota ki wa ons tide. A this lazy. Tali stego kan de afende wan ons. Da sai wani mim do da a sai wani mim pai da famte fi kwani go mo fa o kana wa sama wa wo ko go tu. Na o me sama. Aso mo pa che piki. A oli ju bai no. Na bala sto pai de kano. Ila ma. A bala sto pai de ka bi kana nga wali ter oli. Anga bali oli. Isi. Des mi de sama, me kada oli piki so pasensi me ko luku sa na ko antong. Ici, de sama di be como to de sabe do primeiro votar que de capoli já poli fu de seteu não na sete de seteu ficar de and we ganha tuku fu de dus me que de holiday de okay o daqui gata em vi o acho que dei mo fawe okay me que de holiday se o daqui yes goed me kan me lezen de berichten nou teke telefoon even mo snel me lezen de berichten want mim tapu
Even zien. Hey tempo. Bagli Wanika kan kanaal 8 al maanden niet ontvangen, dus wij kunnen straks niet volgen. Ja, dus de made bezig aan de verlossing op. Dat ook toe hier Hanna serieus inderdaad Wanika, dus ja, dat is ook moeilijk. Maar de bezig voor zich. Goedemorgen, de Mafu OG. Denk je als hij bedoelt OGS. De Mafu OGS is voor de Naisuku Security Guard. Dat soort nummer denk cabaret. Nou, ik kan go altijd naar Kopenhagenstraat, denk ik schuins abase voor CBB. Daar kan go actie. Maar mijn man pikkie zo even eventueel de security guard of zo. Maar als je die make a vaccinatie heeft ja wang teken dat we moet teken fai saboli wan yang da you know wani nyaming fika den taki de fosi anga no ana sefi libi sama e verander mi dat nou teken en we zien de wani po miawo ook qua voor den po. A pastor heeft groot gelijk, is puur de waarheid. Oké. Bagli of a man, meke de man taki fasan yere no man no ja osu. De muntje se guashina, suma sabi, suma no sabi. Maar de muntje se seriere, ja man, dat mi bewan taki. Oh. Akimboto weet ook niet wat hij wil. Is hij dochter anders in wat? Akimboto is zeer beïnvloedbaar door zijn bazen. En zo kan hij nooit een goede assemblee-member zijn. Akimboto was, of Akimboto, wat is er precies aan de hand? Je bent toch geen kleuter. Straks gaat Parmiser en Bouva zijn ontslag nemen en na 3 dagen willen ze weer assembleelid zijn. De Nationale Assemblée is geen kippen- en doksenhok. We leven niet in een... Oké. Voiceberichten, ja zo. Goedemiddag Bagili, eigenlijk moet je Doe het elke dag laten bellen uit Taki Herbong. Nee, nou Doe het moet bellen. Mo holi rekening aan a corona money. Bika mimma e kisi gansa ma money maar ano 1000. Maar omheen mij kisi dan. Ik bedoel, dan weten we dat toch, dat je pimi eindjatoli voor moma. Misap dat je money verhoog, maar ja, ik weet dat het ook geen 1000 is inderdaad. Maar a verhoog wel. Of a bagri, de sama ability, Brunswijk, no mugos don taki aan a bouter semo. Misevi no lobia sani, bouter so no sabi sana geheim, te audo ayu, isa pikimi baka. Brunswijk sabi bung sama na bouter se toku aigo. Asania anasama mubali Brunswijk, amaya anasama fu abi bibiaini. Ja, dus dat die ma de magi ana go aba 60 mung eke president amambede en alading fare mai kaeng. Den sanja be kisi eke president de be godo angeng ete. Maar zo zoetjes aan je gona a einde, minosafa a wanyali dan officieel alading sanjabe abiete amuliver ding en kan je beveiligen in die bedening mukomoto. Dus dan dem de jij ja trend de man takyanging. Maar anafugo si don takita san. Maar ja, natuurlijk we begrijpen bezorgdheid en alisande. Sana vonnis, maar je denk je aan erkenning ook kon, een jaar periode, ja. Ja, dus dat is maar. Tuurlijk me denk je, tuurlijk me denk je dat je dingen ook kon, kijk je me. Erkenning van grondrechten ook kon sowieso. Dus dat is geen punt. Dat die regering aan en de mij ook tangen in. Dus kon.
Ja, natase dat abob aan busconde partij, nee, dan je abien goed mis. Ja, even itaki dat. Maar goed, laten we afsluiten. Akinta kan bagli tide. Mi wens you een mooi sweetie de gomo fawe. Tide neti half 9 ja bi gongo saboto. En natuurlijk tama elufu you dat we een aflevering voor Kintaki. ATV. En waar je dat de present ja zo baka voor presenteren je een aflevering. Te kwam mooi sweetie baka nagomo fawe. En dan we mi choose even tama leti ja zo. Tapu na 99.7 tapa buku en ook doe je deze maar herhaling. Tapu TV. Ya sabi pede lutude, ya sabi pede bakade. Kintaki angabagi. No, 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 no. Pede lutude, pede bakade. A Kintaki de Kataki direct here. Pede lutude, pede bakade. Dat water is toch essentieel? Pede bakade. Pede lutude, pede bakade. Bagi di dea so baka anga Kintaki. Baka kolio baka. Ekonemu boko.